Vamos a iniciar nuestra plática de hoy en este espacio de cambio en el debate y tenemos como invitados a dos compañeros universitarios de la Facultad de Leyes de la Universidad Michoacana. Está con nosotros Tania Aide Torres Chávez de la Facultad de Leyes y el licenciado Felipe Rivera Gutiérrez. Y vamos a platicar hoy sobre un proceso de auscultación que se dio en la Facultad de Leyes, en donde Aide fue candidato en este proceso. Y quisiéramos iniciar preguntándole a Aide ¿qué propuesta le hiciste tú a la comunidad de la Facultad de Leyes? ¿Cuál fue tu propuesta para acceder a la dirección de la misma? Bueno, pues primero que nada, muchas gracias, licenciado, por la invitación. Gracias por la posibilidad de poder dialogar en este espacio, muy escuchado, donde hay mucho interés de parte de las personas para conocerlo. Y efectivamente, el proceso de auscultación dentro de la Facultad de Derecho inició el día 13 de marzo. Y yo me registré apoyada por un grupo denominado Claustro de Docentes e Investigadores de la Facultad de Derecho, por la Tradición Jurídica de Michoacán, Asociación Civil, y por varios grupos estudiantiles, como Pasión Nicolaita, Desafío Nicolaita, Visión Nicolaita y Claustro Menor de la Facultad de Derecho. En la propuesta que les planteamos a las bases, a los compañeros estudiantes, a los compañeros profesores y a los compañeros administrativos, se concentraron ideas de todos los sectores, es decir, participaron tanto estudiantes como profesores y algunos compañeros administrativos en darnos sus ideas para plasmarlas en un plan de trabajo que se presentó a la comunidad. Y ese plan de trabajo lo sustentamos en 4 ejes fundamentales. Un primer eje, buscar la integración de los sectores dentro de la institución. Es muy importante que haya esa unidad para que gracias a ella se pueda trabajar y se pueda avanzar en todo lo que se requiere y hacer un mejor trabajo. Un segundo eje es el que se refiere a la calidad académica y a la consolidación de esa calidad académica dentro de la institución. Nuestra institución es una institución que data de hace mucho tiempo. Los estudios de Derecho tienen ya más de 200 años de instaurados en nuestra ciudad, en el estado de Michoacán. Entonces, necesitamos tener cada día más calidad, ser más competitivos, ser más eficientes y tener una mejor imagen ante la sociedad. Para ello necesitamos consolidar esa calidad académica. Un tercer eje es el que se refiere a rescatar el humanismo. Es la base, una de las bases de nuestra universidad, el humanismo. Y dentro de la facultad necesitamos rescatar el respeto, el compromiso, la honestidad, la responsabilidad, el trabajo, la lealtad a la institución. Y yo creo que si todos ponemos de nuestra parte y llevamos a cabo una conducta basada precisamente en estos valores, vamos a poder avanzar bastante y vamos a poder también consolidar esa calidad académica. Y un cuarto eje, que se les planteó también, es el que se refiere a la forma de vincular. La forma de vincular no solamente a los estudiantes, sino también a los profesores, a los trabajadores administrativos, y la forma también de vincularnos entre nosotros con otras dependencias universitarias, con el sector productivo y con otras instituciones de educación superior. Esto para contribuir también a la consolidación de la calidad académica. En estos 4 postulados se basaron los planteamientos que se les formularon a las bases dentro de la Facultad de Derecho, gracias a los cuales obtuvimos un resultado favorable en relación al sector estudiantil y al sector docente. Y bueno, pues es que estamos todavía participando en este proceso de renovación de la dirección. Oye, Aide, ya que mencionas lo de los valores, lo del humanismo, la honestidad, ¿por qué tú te imaginas que son necesarios
¿Hay algo ahí que no se esté cumpliendo? ¿Notas algunos comportamientos que no coinciden con estos valores? No es nada más dentro de la Facultad de Derecho. ¿O es para fortalecerlo? Creo que nuestra sociedad actual necesita fortalecer esa parte, la parte humanista en nuestra conducta, en nuestro modo de ser, en nuestro modo de comportarnos. Lamentablemente estamos en una crisis de valores dentro de la sociedad que repercute en todos los ámbitos, y la Facultad de Derecho no está ajena a esta necesidad que hay de que, bueno, pues no nos olvidemos de llevar a cabo una conducta basada en los valores. En este caso, ¿qué nos puedes comentar tú sobre el proceso de auscultación? ¿Cómo lo viviste? ¿Qué observaste? ¿Se cumplieron las normas mínimas, las reglas mínimas que están dentro de estos procesos? ¿O notaste algunas irregularidades o se cumplió correctamente el proceso? Bueno, el proceso, como lo señalaba hace un momento, inició el día 13 de marzo con la publicación de la convocatoria que llevó a cabo el Consejo Técnico de la Facultad de Derecho. En la convocatoria se establecieron las bases sobre las cuales habrían de participar todos aquellos que tuvieran interés, los requisitos, los tiempos que tenían que cumplirse. Primero la etapa de registro, después la calificación del Consejo Técnico de las solicitudes de los aspirantes, la publicación de esos nombres y la etapa del proselitismo, que fue del lunes 8 de abril al lunes 15 de abril. Y por último, la auscultación, que se llevó a cabo el 17 de abril, un pasado miércoles. Ya van a transcurrir 3 semanas, justamente pasado mañana, de que se llevó a cabo este proceso de auscultación, en donde opinaron los administrativos, los profesores y los estudiantes. Y de ahí se obtuvo la terna, que está formada por los 3 compañeros que obtuvimos mayor número de opiniones en esa jornada de la auscultación. En este caso, licenciado Rivera, ¿cómo observas tú estos procesos donde se opina? La opinión tiene que ver con el respeto a la capacidad de decisión de quienes participan en esta auscultación. Por una cuestión, si habría algún problema, en donde hemos visto casos donde en la auscultación, en la opinión de los universitarios en dependencias diferentes, hay un candidato que gana en 2 sectores, pero llegamos al seno del Consejo Universitario y parece que no se respeta pues la opinión en ese sentido. En este caso AIDE va en 2 sectores. Yo nunca he creído en el empate técnico estadístico. Ella va con claridad en 2 sectores. Pero ¿no te parece que es digno de discusión esta parte, de reflexión? Desde luego, maestro, sí, es digno de reflexión, de análisis, porque ciertamente ya desde hace tiempo hay voces que señalan que esta forma para llegar a elegir a un director de una escuela o de una facultad o de un instituto, pues debería ser cambiada. Sin embargo, en este momento la norma vigente tenemos que acatarla y sí, todos sabemos que se dan las elecciones, la designación por el Consejo Universitario prácticamente en 2 partes, en 2 procesos. El primero, el que se refiere a la auscultación, que no es definitoria, porque finalmente ahí termina la primera parte del proceso, y en esa segunda parte son los consejeros universitarios los que libremente eligen, designan al director o directora de una institución. Y también se han dado casos, como bien se señala, que no siempre quien tiene el primer lugar resulta ser el designado para dirigir a la institución. De ahí que es donde se busca tener un procedimiento donde se pudiera tener la certeza de que la comunidad, los sectores de la comunidad de cada institución, de cada dependencia, pudieran tener un mayor peso que la simple opinión que se tiene en este momento.
Lo ideal, bueno, coincide cuando la designación del Consejo Universitario es precisamente bajo el respeto de la opinión de los sectores. Sin embargo, bueno, ellos toman a veces otro tipo de, pues a lo mejor de aspectos para tomar esa determinación. En el caso concreto de la maestra Tania Aidé, vale decir que, bueno, pues los sectores en los que ella obtiene el primer lugar precisamente son en el sector de los docentes y por un porcentaje cerca del 31% con respecto al segundo lugar. Son más o menos como 10 puntos adelante del segundo lugar, y en alumnos obtiene también un porcentaje muy alto, son 361 opiniones respecto al segundo lugar de diferencia. De tal manera que también es cierto que ese empate técnico del que mucho se ha hablado. ¿Dónde surgió eso? Bueno, pues es un empate que se basa como estadístico y donde se toma en cuenta una gráfica específicamente de los alumnos de posgrado, cuando la normatividad no hace ninguna diferencia entre alumnos de licenciatura y alumnos de posgrado, sino simplemente la auscultación es para 3 sectores. Y bueno, pues en el sector estudiantil van incluidos los alumnos de la licenciatura igual que el de los alumnos del posgrado, es un solo sector. Así pues que es muy claro. O sea que la opinión pues vale igual para todos. Así es, la opinión es igual, cuenta uno por uno. De tal manera que si son 3 sectores y la maestra Tania Aidé tiene primer lugar en 2, el segundo lugar, el maestro Damián, obtuvo primer lugar en el sector de los trabajadores administrativos, segundo lugar en los estudiantes y tercer lugar en los profesores. Mientras que el maestro Hugo Rojas Figueroa, él obtiene un segundo lugar en profesores, pero 2 terceros lugares en trabajadores administrativos y en alumnos. De tal manera que no puede haber un empate técnico ante esas circunstancias. Y como prueba de ello, bueno, pues en este momento aquí tenemos las actas del Consejo Técnico, que es el documento oficial de la auscultación, donde los números están perfectamente estipulados y avalados por la firma de todos los que intervinieron en el proceso, como son los consejeros, los miembros del Consejo Técnico y los observadores de cada uno de los candidatos, de los aspirantes a la dirección. Pero, desde luego, volviendo a la pregunta inicial, deberá ser seguramente en un corto tiempo en que ya se esté profundizando en el análisis para adecuar la normatividad, bueno, pues a las necesidades sociales, a las necesidades actuales. Muy bien, licenciado. Aidé, entonces entraríamos, vamos a suponer que tú eres la directora de leyes, esperamos que así sea. Tú vas a formar parte del Consejo Universitario como directora, como autoridad. ¿Sí crees necesario tú que regresáramos a ese fantasma de la reforma, la ley orgánica de la universidad, que ha sido como algo pendiente siempre, como una asignatura pendiente, la reforma? ¿Tú qué pensarías si se reflexiona sobre la auscultación, sobre la opinión, y también sobre esa famosa comisión de rectoría? ¿Tú crees que son figuras que responden a las necesidades democráticas de la universidad? ¿Y qué propuesta tendrías tú en ese sentido? Bueno, yo le comento, a manera de historia, que en el año 2004, periodo 2004-2006, formé parte del Consejo Universitario de nuestra máxima casa de estudios. Y precisamente me tocó ser la coordinadora de la Comisión de Reforma Jurídica. En ese periodo fue que se crearon las 3 comisiones especiales: Reforma Jurídica, Reforma Administrativa
y Reforma Académica. Y me tocó presidir precisamente la Comisión de Reforma Jurídica. Luego entonces, en aquel tiempo, no sé si usted lo recuerda, se llevó a cabo un foro, el primer foro sobre reforma jurídica, que tuvo una gran participación de muchísimos universitarios, y precisamente la mesa donde más participación hubo fue la de reforma jurídica. Entonces, el trabajo que se ha ido haciendo desde entonces, y bueno, desde tiempo atrás también, es tendiente precisamente a adecuar nuestra normatividad a la realidad actual que estamos viviendo. Es necesario que así como evolucionamos los seres humanos, como evoluciona nuestra forma de pensar, también evolucionen nuestras normas. Y en este caso, si nuestra universidad ha avanzado tanto, tiene muchísimos programas de calidad, tiene grandes reconocimientos a nivel no solamente nacional, sino internacional en muchas de sus facultades, pues también su legislación necesita modificarse, necesita adecuarse a la realidad actual. Y creo que en este momento sí es importante revisar los procesos electorales dentro de nuestra máxima casa de estudios, los procesos de elección, no solamente de directores, sino también pues de la máxima autoridad que encabeza nuestra universidad. Muy bien, muy bien. Vamos a hacer un corte, escuchar algo de música y continuamos un momento más. Vamos a continuar con nuestra plática de hoy. Sería muy importante, Aide, que nos platicaras tu percepción, tu visión sobre el papel que hoy puede jugar y ha jugado, de hecho, la mujer en la universidad. ¿Cómo percibes tú el fenómeno académico, científico, de difusión, las tareas fundamentales de la universidad? ¿Cómo percibes tú la situación actual de la universidad? ¿Qué visión tienes tú desde una perspectiva de género, de mujer? Bueno, creo que desde una perspectiva de género, nuestra universidad ha logrado mucho desde el momento en que se le ha dado la posibilidad a la mujer de ingresar a la universidad, de poder estudiar, de poder prepararse profesionalmente hablando y de poder también participar en la vida profesional, en la vida activa laboral. Derivado precisamente de ese estudio que pudo tener o de que la mujer ha tenido ya, que se le han abierto las puertas en la universidad. Si hablamos del caso particular de la Facultad de Derecho, en la Facultad de Derecho yo quiero destacar algo que a mí me satisface y me enorgullece, que ahora ya hay más mujeres que hombres. Entonces, eso significa que dentro de la Facultad de Derecho se le está dando o están teniendo interés en estudiar la carrera más mujeres que varones. Y eso, bueno, pues a mí me llena de satisfacción porque significa que las mujeres están viendo la carrera de licenciado en Derecho como una opción para poder dedicarse a una actividad profesional en un futuro. Dentro de nuestra universidad hemos ido avanzando las mujeres o el sector femenino poco a poco. Tan es así que ya encontramos en las ingenierías que ya también hay mujeres, que antes era, bueno, algo que no se daba, ahora ya hay mujeres. Que era para hombres, ¿verdad? Claro, parece que era exclusivo varones, ¿no? Entonces ya en otras ramas, no solamente en la rama del derecho, ya también están ingresando más mujeres. Sin embargo, es una realidad que un sector minoritario de las facultades y de las escuelas de nuestra universidad son dirigidas por mujeres. De hecho, son muy pocas, 11, 12 mujeres de toda la universidad son las que dirigen facultades o institutos o preparatorias de nuestra máxima casa de estudios. Lo cual significa que ya ha ido teniendo participación, sin embargo, creo que puede haber una mayor participación de las mujeres, no solamente en los mandos medios o en actividades pues que no tengan esa facultad de dirigir o esa función de dirigir. La mujer, en general, tiene plena capacidad para poder dirigir, para poder presidir, para poder encabezar. Solamente que
quizá por temores en algunos casos, por la educación o por la formación o por lo que se enseñaba en las casas. Las mujeres no se animaban a salir a primero a la universidad y después a trabajar, pero ahora ya esa mentalidad ha ido cambiando y creo que pues un referente es nuestra universidad, que ya tiene mujeres que son directoras e incluso ya existió una mujer que fue rectora y que, bueno, pues esto significó algo muy importante para nuestra universidad, y no solamente para la universidad, sino también para el Estado, el haber logrado que una mujer dirigiera una de las universidades con mayor tradición dentro de nuestro país. Entonces, considero de suma importancia que las mujeres podamos tener esa oportunidad, que los varones nos den la oportunidad de trabajar a la par que ellos y de responder a las necesidades sociales, a las necesidades laborales, porque creo que las mujeres tenemos los mismos atributos, las mismas posibilidades que los varones. No estamos limitadas, sino todo lo contrario, estamos en igualdad de circunstancias para poder formar parte de órganos directivos también. Sí, porque si uno recordamos a los griegos, cómo había una discriminación sobre la mujer. Es decir, a la plaza pública pues iban los varones y la mujer no estaba presente. Licenciado Rivera, ¿usted qué opina sobre esas dos figuras de auscultación y la comisión de rectoría en la universidad? ¿Son figuras que bloquean los procesos democráticos en la universidad? ¿Son figuras que hoy tenemos que atender y modificar en la ley orgánica? ¿Considera usted importante eso? Desde un punto de vista particular, sí considero que es importante revisarlo, que en su momento estas figuras tuvieron su fundamento, o cubrieron una necesidad también. Sin embargo, la sociedad pues es cambiante, las instituciones se van transformando y pues se requiere adecuar las normas a los tiempos también. Y en este caso concreto, sí se hace necesario que la ley orgánica sea adecuada a las necesidades del siglo XXI de la Universidad Michoacana. Y bueno, el derecho es dinámico, el derecho tendrá siempre que irse adecuando a esas necesidades, y creo yo que sí es importante que ya se revise con mayor profundidad este aspecto y que, bueno, pues se creen las figuras jurídicas que sean más útiles para los procesos democráticos de designación de las autoridades de la Universidad Michoacana. Muy bien. Aide, planteabas tú que se requiere también una revolución en la parte cultural. Nosotros hablamos de las áreas sustantivas de la universidad, la academia. ¿Tú cómo observas hoy la academia, no solo en la Facultad de Ley, sino en la universidad? ¿Sí estamos avanzando o se requieren formas nuevas, metodologías nuevas, contenidos nuevos, como un diseño curricular nuevo para la universidad? ¿Tú consideras que se hace necesario? Porque hemos visto que vienen certificaciones sobre los procesos académicos. ¿Qué tanto los universitarios debemos de revisar esas certificaciones que nos vienen de fuera, por ejemplo, de organismos internacionales, y en donde como que aceptamos de manera mecánica todas las propuestas? ¿Tú cómo observas esos procesos académicos en la universidad? Bueno, nuestra universidad no está ajena, o sea, jamás puede estar ajena, porque como usted lo acaba de decir, son formas que están implantando los organismos internacionales, que están implantando otras universidades que implican, por ejemplo, en el caso de la nuestra, el que se generen recursos gracias a esas acreditaciones. Es decir,
que los programas que tienen los organismos internacionales para poder acreditar, para poder certificar, tienen como consecuencia el que en las instituciones se les puedan otorgar, o que a estas instituciones se les puedan otorgar recursos económicos para seguir continuando con el proceso de enseñanza-aprendizaje. Entonces, por eso, bueno, pues es una manera de allegarnos de otros medios económicos para que nuestra universidad siga caminando, siga funcionando. Considero también que esos programas que están implantando los organismos internacionales, bueno, pues al momento de que se aplican en las facultades, en las dependencias universitarias, pues es atendiendo precisamente a adecuarse a la modernidad, a la realidad que estamos viviendo, que es lo que yo le comentaba hace un momento, que no podemos estar ajenos a la evolución que va teniendo la sociedad. Y por esa misma razón es importante que nuestra legislación también se adecúe, porque no podemos tener programas, por ejemplo, programas académicos que estén adecuados a los estándares de estos organismos internacionales o a los estándares de la evolución que va teniendo la sociedad en general, con una legislación que se encuentra pues ya desfasada quizá a esos programas, a esos estándares, a esa evolución. Entonces, sí es necesario que nosotros mismos, como universitarios, generemos conciencia sobre la necesidad que hay de adecuar esa normatividad universitaria. No para perjudicar a nadie, sino simplemente para poder seguir avanzando y para que nuestra universidad cada día sea mejor. Licenciado Rivera, cuando uno escucha las acreditaciones, las certificaciones, y que te dicen, en medicina solo 520, solo 500, etcétera, ¿no? Dada nuestro desarrollo social, económico, político, ¿no es una limitante que se le pone al ingreso de los estudiantes a la universidad? Si nosotros tomamos en cuenta la tradición humanista de nuestra universidad, nos damos cuenta que se ha caracterizado la Universidad Michoacana por recibir a estudiantes no solamente del interior del estado, sino del interior de la República. Y como ejemplo diremos que en la Facultad de Derecho tenemos alumnos, una gran cantidad de alumnos que provienen de los estados de Oaxaca, de Chiapas, en algún momento han predominado de Sinaloa, de Baja California, etc. Pero siguiendo esa tradición humanista de la Universidad Michoacana, aquí se abren las puertas a todo aquel que tenga la capacidad, que demuestre tener la capacidad, el interés para superarse, para prepararse profesionalmente. Y bueno, pues en la Facultad de Derecho hasta este momento ha sido así, las puertas han estado abiertas para todos y desde luego habrá que ir adecuando la atención, la infraestructura de la facultad para darle una atención de calidad a todo el número de estudiantes que estén matriculados, ¿no? Porque no debiera estar peleado el número con la calidad. Sin embargo, sí es cierto que sucede en otras dependencias. Se señala en este momento la Facultad de Medicina, donde hubo necesidad de realizar algún ajuste en la matrícula, poner un tope de 500 cada ciclo escolar, porque pues ya no se lo permitían su capacidad de infraestructura, en fin. Pero eso no ha sucedido hasta el momento en la Facultad de Derecho. Aide, algo que le puedas decir tú a los universitarios, ya conoces la opinión de la Facultad de Leyes, ¿qué puedes tú decirle a quienes van a decidir en ese consejo universitario, que les dieras una opinión sobre lo que tú quieres para la Facultad de Leyes y para la Universidad de Michoacán, para concluir el día de hoy? Bueno, pues yo quiero decirles a los compañeros del Consejo Universitario, así como se los dije a los compañeros de la Facultad de Derecho,
que quiero trabajar, que quiero servirle a mi universidad, porque yo le tengo mucha gratitud. Le agradezco, primero, que me dio la posibilidad de estudiar, y segundo, que me dio la posibilidad también de tener un trabajo digno, un trabajo honroso y un trabajo del cual me enorgullezco. Y que ahora, si se me da la oportunidad de llegar a la dirección, quiero poner todo lo que está de mi parte. Quiero tratar de ser lo más comprometida posible, de ser lo más responsable posible y de hacer lo mejor posible para que no solamente nuestra Facultad de Derecho y Ciencias Sociales, sino nuestra universidad logre cada día ser mejor y que mis ideas, mis conocimientos o mi experiencia puedan contribuir a ese mejoramiento. Muy bien, pues les agradecemos su presencia en este espacio Cambio en el Debate y esperemos que no sea el último, sino que ya una vez que seas directora, te invitamos para que nos platiques todo el proceso que seguiste en ese sentido. Y pues gracias por estar aquí, licenciado Rivera, licenciada Aide. Muchas gracias. Y este espacio está abierto para que ustedes gusten venir. Muy amable. Al contrario, maestro, muchas gracias a usted. Gracias a usted y a su auditorio. Muy amable.